hula-hula songod dia ma pangaturon yak kana tua-tua na hopar di luak tahun sonido situlo penami yak hula-hula basoni mahatas yak kami hula-hula marganing golan mauliate may di hula-hula neng golan lasoni ma tuhamuna tulang nami siya turi Maulate ma amambor sadaro hamidot hahaang dinami pengadana pung sa pala burto muna tuning golan panulupi mahami hula-hula gabi jalahoras gabi maulate ma tulang ubarroh kami bonasu nami sikani uduti hamu ma dia ka parjong-jong ta doh dia ka ruh di barada tota maulate gabi majalah horas na tuan ni huta si dohonon nami molohami mandokon nian songonom mati pak na tuan nam dohot siarat anon itu berturu majong-jong siano pinopar nate pahupuna siano jo kahula-hulata naneng roman dapoto kita ngepas nilalaroha masuk sia-sia munni inaton jadi ala behami pungusure hami nawara-warangki lungoy nak pinopari nyon na tuwa namyon buru nami doh bere asa buat tawi jo buhan godang nami asa bama jomang godang sobai asa mar sobah hami tuang kia tu tumula jadi bolo doh tu putari bata bama jomang godang sobai godang sobai asa marmulen na nauli marmulen na ringkan bama jomang godang mula-mula doh godang asa saat ka nauli doh kata asa kahor sami saruna bama jomang memang godang mula-mulai asa dapat akan iluan nami jupang na nami asa bama godang liati asa mga jo hami asa hulit to kami jo sa apala to hari bama jomang na hopartusi
tung disope sama katay akka anak kasyado parumain nong doso di jauh man no kami mo tumudari be hamuan no makatay bolo sonari be pasatami on las marohani bada muna las manang rohani to di muna anggia matutiki na mangihut parpangido me tatu sata anggiat lamu tu sadana rohata lamu tu renggan nama jaka ulaun na neng si jalot tarupe tutiki na mangihuton alani i pasatami ma jo tu las marohani bada muna las manang rohati di muna asa siroh itu asa dohoron naimi songon siroh ni tu sidokon na tua asa balitang mapagawin na tumudal sutawon oti susadia no ang nawai pasata bi kion go tuhat tari batama na manggo kipas-pasuna jala hu mahita sudena marsi pawalwan para musik nami nang pasahaton Budok tusungoni diso tulang lines. Begitu. Ala tor sopiga do hamuna. Hula-hula namin na dison suhut. Dangi ala na na tua-tua madok. Dang asing marmeme anak, asing marmeme buru. Jala sotor sapiga hendak kamu ibasa dahamion. Songon geget ini kerans bunga. Manuk pakai hamuna ka tulang nami saluna. Jadi itu si dohonok kutu tulang. Dung pedung mati on, inang baon, dung marujung golu, so tung gawe dau roham. Siak kami akamang burung terlubu ma amang udang. Na di batang hari teluhuna. Jadi tung otikon, dang pola si hataon, godang dang pola si pujion. Baik kamu mon acim mau tusira tonggi mon baik kamu tugula di pertik ini nang moding songon hala inang baon ngamoru bilang-bilang sian keluarga ta terlumubi keluarga marga si hobi jadi songon ima tungotik sosadia na pinasa nami boru bere do iba bere do suang soni nang hula-hula songon hatan na batu nama dog si titik man si gopa golang-golang pangarhauna tungotik sosadia na pinasa nami hamu hita namar rongat tubuh dohon namar boru say gudang ma pinasuna songon ima anong tebas bere ala nang pasahaton songon gatini manuhor gula sa kilo mahami tu anak kon namin ba sa tikyon ima di par sorma juo ni na juo namin bama jawang na bartusi
pasatami si pasaton nami tuwak akaya nakon nami ala asa bajo mangkodang asa marsisuka juhami dia dong akan nasa lelengon na humurang dia kapangalahon nami narso marsyatusan asa ba majo mang alu-alu ma tuwa puta de bata asa sayak kana sai romak kana ring tujulan ba majo mang na partusi. Jadi soalnya hula kiano pe pasatay matau muru nami Roma hamunyo. Tertu buru muna, buru hasuhuton, song ni nang bere, iba bere, saluhuna. Raja nami, raja ni hula hula. Molotung penon, rohami, holo tangan marsoba. 10 jari-jari pas 10 sadaho si majujung. Molotung songoni penon holo tangan marsoba rohami yang mardo pekula hula nami saluhuna marbuah babena mahamuna. Songoni ma hata sian hami buru. Asa baik kamu jo godang sobai.
bada muna las manang rotor di muna marhite-hite pasu-pasu na pasap tami. Asa sa unis tua meron nami. Asa tahu ba men na parlangyan ni iha batak. Horos mahamu na mangalian soni mahami na majalo soni masaron nami tuhamu na saluna bere nami elay nami doho ibebere nami tidak bote mai maliate ma. Jadi soni alanya nalari tikiran mabain molo petung holon dari jolo di isabe-isabe hami las maro hari badam muna las maro todi muna para musik nami bama jamang godang sabe-sabe yang giat jupang nazinalah dapat neluan asah sabe-sabe hami geleng nami saluhuna bama jamang nah bartudi. Sabay mamang hasatan na idol studio na. Namar dongatu pinoparrio puta borsak si rumonggor boru bere ibebere lau songonima donga samudar nami naibaho doho boru donga samudar acaraon sah matuhita asaroma hita sia narisan borsak si rumonggor sia donga samudar naibaho boru bere ibebere ni borsak si rumonggor jadi di lalaroha manang nasongo dia pe dos marohata
nama dokon mang napasahaton di haka hatanaudi hatanarenggan di nausaha tita di pogun lamanon pinasah ma tuhita akan namardongat tu Mula tema setawi ma diluluan na pinarsangawan lumawi ma ditikyon di hamuna keluarga besar o pulilis si hobing ngarong di ingananon lines o pulines di hamuna dongat tubuh rodo hami dison dongat tubuh muna na adong disigalingingon so ninang dongat samudar dison marnatapak dohami mengadopon ima disyalan nong marujunggolu na tua-tua na taadopi lumobi maditikyon siang matutu meninggal pasu-pasu inatau siano tujulan nyaron lumobi madiamuna keluarga besar mau lebetuk songonino ay di perjongjong nami do di kehadiran ni dongat tubuh sude do dongat samudar nebao ba lasmaro amuna iro sonon gatini karanga bunga tungotipe anong na pinasha nami ganuk nunga adong besurat ni di kami balas marohamuna soni masih dohonon nami tupe soni pambenan nami tu hamuna batong gimay tu gula day may nang tu sirat penomuna tuak ka hopar tuak ka dalan na soni masih dohonon nami tu hamuna bona suhut molate atau kalau beturuan jadi songoni manang dihamu hula-hula nami hasu untuk bolo di bagas tikyon nuang tutu di parmoding ni inang nang gemulo taholong yon doh hami tong nuang namar habut ni roha dak kolak kamu jadi marhiti honi rodo hami nuang di bagas tikyon songo borumuna boru bere do ibe bere saluhut na an adong di kecamatan Perbuluan mang na di sakabada di saun jadi siron nami tuamu naing ba mau lihat kurang mak ber kami dari pani rohamuna terlumubi di bagas tikyon Maria Yero las rohamuna bangadobi di parmoting ni hala inangon jadi kami petong do songoni jadi arong do songon hupapungu kami songon gati ni karangan bunga nuang di bagas tikyon odik manang godang anon songon doknya hula-hula enak kaning arong dong gosorak na di bagasan ni asmaro hamon majalui ba saya tonggi me beno mutu gula asim tusira basai siron nami mas kami angam mahita tuak ka area yang nang ro asalam putabana dus rohani hami kanang borumuna tuak ka area nang rope mulut tuksong ni be hatan yang nabu terpasat kami tuamu rajani hula-hula nami kami kok kamu mah hami kageleng muna tuak ka area nang rope asaloma garong salongon nami song ni mah hata siak kami pargeleng muna mulai ati mabuti wa satu laus rap jong dong nuaing dison hita na sada arisan di narapita padimun parsadaan marhite margai ima poparan nyoputa borsak sirumonggur na boloni jadi rap nuaing dison sian punguani sidohonon nami sian atas nama borsak sirumonggur arisan natapadi muni nadohot dohami marhabot niroha di partua minyon na 22 tahun jala tu keluarga pita kasdora di boto anggo haton tu Pak Lines anggo na dua dang dohot tu parsadan jadi sidohonon nami anggia matumi butarapul totong di pasu-pasu tuku hak kamu lah mamikiri di na pasidung area-area ni natutwon di lehot tirno pikiran do sadani roha jaladong do di patupa arisata obar tuak kanau ta sepakati diaka di acara si songonon tadani kolong tamar hite arisani jala pasahaton ni bendaharat taman not ditiki macalang marate ditiki macalang asa hata sian arisan ni borsak sirumonggur nadong di desa Parbuluan obaton mau lihat
Adi nalau borhat mahami manabe-nabe dong atu nami on asa bajo godang nau bartus salah sok stokit oh ini teh bajo godang lihat mulai asa bermula gawe bermula oras ulau nami sadari on satu nasilai sayan no bandang alalung ay kowe tuami godang mulai asal dabot tong majo amang parusi nami ay tung dia dong pangalakan nami lumumi maditikyon asa bajo godak sope ay tung dia dong sala kapagkadaon nami tuwak ka raja na naliat na lulu sunguni nang marado pon ak kahula-hula nami bajo godak sope parusi nami alanung kay kowe godang mula-mula soni nang godak soba asa mga liat tami giatung di jakon tuata nyoday na ko tu awingan na tu siya unay asa ba majo godang liati asa mga liat tami namar do nga tu soni nang do ka saudar nami dohot turu nami do ibebere nami bain dawaton
soni ma sidohonon nami tuhamuna bona suhud tu soni benan nami tuhamuna lumowi ma soni doho siya beruta doho kay beureta balas marohamuna soni masih dohonon nami mulati ma Runami bere nami nang doho ibe bere nami di sialah haroromuna doho papena mulai basa tikyon ang giama asirohan suata rebata jupang mana ni lulamu rapok ni Rahamuna tu sadana makamang akai to kalai ulauta tujulon naron molo soni pe holo hata sepe na boy tara lusiau asa huta siya palo men na para saran ni liang horos mahami na macalo soni hamu muna nang namangalian soni masirohan nami ulati ba wah Ang panaboli. Oh. Nama perjolo ba. Dia ka hita na marhamarangki, na maringingi. Jalo sih. Tio maju sih jalo ma. Daung, arong sonon nong biasa taulahon. Molo arong dia kana saur matua marang sari matua, molo dihita kahadolina ulaun, tapar-capar hodo biasa anggi dolita sian goteng. Jadi sikop dia cara nami dia kana mardonga tubuh di pertuau ni inang namion. Tinahum wal tio bina itu pangguhatan. Baik damang dihamis tio padomu dohot hasahatan. Tu acara na mangihut imba totorsian hula-hula marga nenggolan. Rap doh tulang nami tulang robot marga situmoran. Ala ditakan. Oh longgara dia boru isi. Amang pada nami. Nunga ready hami di somba cakot di haroro di hula nami. Marga nenggolan baik danang jolo pano mon nai sarong jolo langsung dipasang noporas nai denang
hamu Raja Sihobing gan son huti-huti nami eme nomor ludu asa Roma hamuna lah haman nomu asa hehe hamuma akan tulang munahon imam sidohonon nami Jadi songoni matulan. Raja ini siap songon rudang do si jagaronon asa bain gudang naho partusi laho mamasu-masu yak kapergelingon namion nak kabere namion baik nama
Ditikyon di hararo nami nung apa itu duhok kami babawa nong sormatua iboto nami ima opung erwi boron hatuaon nama atikpe adong do akaduk ni roha alamar sirang ma daging dohok daging alai nunga marura tutoru marbulung tukicang jalan nunga marperbue iboto nami na tuha munon ima mabalas roha nami do hita sa luhun sada do iboto nami nunga roha mo 1000 sada sa luhun na kabinokparna gabi do maranak marboru marpahopus ya anak marpahopus marnini lapdot marnono alanima tagamo ma akalas roha ditikyon nunga hubuak kami nakinga mana marludu matong penggabean parhorasa dihamu sa luhun si torok dihajol maon si gabi ni naniula sinur nang apa pahanam muna si horas ni colba betul jala hubuak kami nakinga silujuang asa lawak man silujuang lawak so binabuan horas mahamat tong di pas-pasutuan saruna na di huta songsoni nang di pangaratuan betul asa makila masyan na daw majo masyan na jonok diaka dihamuna sa luhuna pinopar ni iboto nami na puro nami on alanima molotung pesong ni hata nami di emena marlutu songon hututi nami nagabi si jagaron dabok matong na jagar di hamu tujulan na ron pas-pason na mata di bata akaan bisuk dohot boru na patas marroha matutu dohot boru bepir na marhite ulus na gajang dohot si torok rabu molo ulus perpudi tu boto nami tu inang munaon nung abel pasahat tami ada letakas do boto hami maranak marboru riburdo pinoparna pun nami on molo tumpen nodang boy risam hubay kami dalam ditanyang nami marhite ulus na gajang dos torok rabu las maroha muna imajo dalam ditanyang nami to mata debata asara di mahamon no di jojo nami so di ma akan namang berwate ma tubun ni iboton nami on opa mayanak tulu berwate jadi nang perpudi do borotong saya hita ba boru baru tulang tenon idat terperculu boru dah wo terbal ke dirah munai rupi hawan na peribang munaw ni ido olo jadi mangarade mamuna lai silinet berenam sakangan si nomor 2 si nomor 3 las sabirang na maka iboto na Songono mau rasa tawet tulang. Halo amang nama nami las omma hata ditang yang nami las pas basunami asa hutuguhami lihat di buku dalam anon yang nakon namion anggia lampir tahana lahu madalan ning ulun nang tinading ni iboto namion na sida saluna alani ba namang bodang pasu-pasui asa pasu-pasu amin na sida sonari hapet tong inang mulai siapa hopu pangguar baru akka tinudohon na iboto na idot tong juga bidang iboto halaki nong sah tu hopu pangguar deh bah idot soni idot tong oke mak aku ni nauli mah itu benerin gadangi lanjut mak tulang oh lo jadi ngasah betul hopu pangguaran teh jadi tu hopu nami mak mulai tiga teh nong soho dua teh oh lo idea lu 4 5 6 7 walu sia 10 sada
sepul dua, sepul sada, sepul dua, sepul telu, sepul opat. Pas? Oke, tusok kan? Nuk kita seminggu. Romoson. Ido. Alay bawa sada nak kaning. Dua tong. Ido tong. Iya. Oke, usap boru. Usap boru. Oke, masuk. Homa memang las roha, torok pinopar nunga mamora di hajol maun, ris di anak, torok nang baru, marpahopus yang anak, marpahopus yang baru. Alani ba namang gedang pasu-pasu, asa hudia tok kami di pugul dalamanon, nang torok pinopar ni ibu to namion. Baik nama. Jadi ima las ni roha nakaning kasa tupahoppu anuk kami sih lo hah lo saya bil martonu nih kamu ini disulitan ini no oke jadi dua tian di pasu-pasu ya mah. Jadi mulai tema ibu to nami hon manang lain nami nahinan persanggoma masara tu nomor tino dohot tu ibu to nami manang edani naborumuna Edam naborum dot bapak udah manang bapak tua onate saya ada tuson jadi song nima mulai tema di Tuhan wala te manang dihamu akka amang berusaha bing do di boto nami ate di loton sudi do hamuna namang alir roha asa tiba jala jagaru loton terlemo bima dihamu raja nama nuturi dihamu kelar ke shopping molotung pesong ni nabu terpatu pahami dan nai martanyang tomat debata salam ditabay hamu kasalas ni roha tujulan narion jala tabba bisuk la mengacara jari terlemo bima kabir namion so ni masih lonon nami tu hamu unang maberek kamu nilai ni ulus na patu pahami alay siya na sinirohanami ma na manangakot tamat na debata dapat akan nauli jupang akan naringgan baik par musik ya yeah. Jadi sonima dihamuna keluarga besar markasi Hobing Karajan yang baru alai atik buha idok na tua-tua unang alani hurang sangiris mabay na sagok na sa balanga atik buha adong diangan ang rohamuna apalagi sedanain yan asapas ina rohamuna radi do pihal martonon akamang baru Moro hami periwa muna siregar boru denggola do suri akayebere Song soni do le
do akatulang tanah poson ala dulu binasida do sida betupak iparwoding ni ina mudon sayang gia batu akatulang tanah posoton satu dapat rokap do kana boru be jitu songoni pina butar baik kami bang las maroham asa son ursi dua barang siro nami tuha muna siti masih gopa golang-golang pangarau na otik sosa dia pina butar pasata misudi akabaribamu boru bere ide siregar balas maroham songoni masih ro nami Gabi emang Gabi pariban Ono matori ro apa? Setabi majo, setabi tulan. Setabi mapariban. Lu merdalan ulas holong di hula-hulata, langsung disimang merdalan. Hola Bang. Gabi, ay godang ay laut dos neroa si bana saut. Nako si putih tua si deyak, kemudian namuli tu si mata parya. Oke, saya berhamote. Terus seneng menyetor di karak kamu. Oh memang olah kepariban mo naon. Oh, lo terus seneng mangrutu di karak idulas neroha. Ah, jadi songoni mak. Oh lo. Songonon manotok manok kita jadi ala hobar di pejauhan ni raja nemang baru tanak kaning saudura do hita namar hamarangkin aking inong ngabe diaka ulus tohoni alai tulang ta si tumora iya tulang robot hamurutong para rotok kami asa pasatay pertikan tu hamurok si dohono muna tulang dia Tuhan paribatonon itang asyamun ni Tuhani songoni ma ito rorohami ison anak ni tulangmu molak ka tulangmu dangadong beng ay pajulu bisudi molak kami nama anak ni tulangmu torok sobiga molo petung songonon ito suang songom ini hamu akapinopar ni ibotokon molo petung torok sobiga hamiro mengadopi songon naturut power haton inana tahulongyon sayang giak ma ilia Tuhan dihitak kapasu-pasu akasi gajang umur hanok kujulan narik apardalana asau pasat tami songo perhitian ni pasu-pasu siak kami tulang ni anak ni tulang ni itu nami om mau lihat teman songoni do tulang olo bakau mau nahan jadi gabi maju plus perhitian ni pasu-pasu asa dok konon nami songon perhitian ni pasu-pasu Tuhan asa ador haduka ma tanggo ihu ni lubu dihamu pinopar ni itu nau tahulongyon saruma dua mahamu satu napai huti-hut paupu matutu asa ni patiko kuzul maina itu pinitabian tungturia pe hamu mangalaka anak boru ni itu namion saya itu sima hamu dapota parsaulian matutu si monang-monang ma ang boru baik mamang nama lo nami gudang nahu baru sih songoni panakikuti ni aka natulang mona song katan na tua-tua madohonon nami asa pirpoki bahul-bahul pasalongan pirma to di muna jomu-jomu madihamo nang pangomoan songoni ma siak kami tulang balato mau lihat Bere nami marga si hobbing paparan ni itoon bolok kami sian bona tulang ni tulang munon holat ulus sakko do natar patu pahami sayang giyak bebekas tabang nami sakop madi hamu parsaulian sakop pangamuan do panggabian matutu asa songon hatani na tutua madohonon toba di sebalungun parasarannya baru ba saya sama di hamu nalungun saya itu ma akasalas diroa matutu tulang sakko ano boy hupasahatami turajani pergeleng otta balas marahamuna jadi songonima dihamu ang baru marga si hobbing pertikiro na kitulang da jadi molutung songoni pe naboy tarpasahat tamin no tuhamu guna suhut marga si hobbing balas marahamuna
ba songot dohon na ma sonda na matua sada silop papuli dua silop pagadong monotung pe dang boy ganup hamu tu ulusi hami aliang go pasu-pasuna ris do hamu ganup di pasu-pasu tuhata songoni masahana maulate matuto. Manulupi ma diak kada hahang doli tuhahan nami paparno puta raja si batu batu ada do parhang boru di hamak kabere nami ate sada do hamu mulo di hami dang arong pilih kasih hami hamu akka pinoperni boto nami odda menutu kuisi panu pasahat natu hamu sudi doi diak ka ulusak boto da sakok maka persaulian sakok maka panggabean tapi malas ni roha di hamuna di penading ni boto nami onate jadi dohon nami masongon hatan di situ atua asa marloma main na pasalongan martupur matong panabian tinaring ni boto nami selalu na pinoparna saya dapat mamartaba-taba di hamu sinadongan jalan marganda-ganda maakka persaulian alanima nunga sadabe tahin si sumahay manabi-nabi hamu tu hamu na kageleng nami selalu na tinaring ni iboto nami on asa di sumahami laho pasatun ulos holong dot akka sakok ma akka persaulian di hamu alani parmusik nami asa di somma hupohol kami akka bere nami odda akka pahupo nami salukna bana bang godang nama sahato pasu-pasu tu pergelengon ni
hupol kami persabuhan yakka berenami ibe berenami do sok kapahopu do nini nono terlumupi ma pinoparni iboto nami nong surmatuo ala nima tangyang nami may tomat tadi bata nunga gejang umurne iboto namion mula diperdagingon pangiduan nami may sew gejang ma umurnya kapinoparni tujulan neron jala siya kalas surmatua ma songonon buyak kalas ni rohan nama si tagamon di pinoparni iboto namion tujulan nero song soni nang dihamu selu nak kana marhamaranggi boru bere bebere muna pe diak kamarga si hopping akar raja si hopping dirok na tua asa balitam don na pagabe natin na botaboan are muna do marga si hopping gabe ana takas do ber kami dulanon hamuna marsi paololo tutu ala ni ima asa balgadon na tiang ni rumah belum ma tiang ni sopo nunga gajang umur ni boto namin nang sarmatuon sa gumajang ma umur di hamon sa luna matuto asa sa man na solo sa matubatian na tigaras tinugumay tuhod rodang ni bulan marhite ulot sa daryon sa di paspasutua matok kamu gabian jalan liling mangolo sa matong sa luna di pasupasutuhan matuto songon ima songon hatas yak kami Tuhan muna akka pinaparni na boro namion iboto namion mula tema hudok kodoh robongan nakin hutangi dihamu akan namardonga tubuh doh namardonga samudar sahat tu bona tulang muna upung nami namai sahat tu bona ni arimu ihut dohot tulang rorobo nami mau lihat gudang mah tulang dohot akan tulang dihamuna di pasah rohanami dina rohamuna dinaung saur matua na tua namion takas doho woto hami jalahu berek kami di patuduh kamuna holong ni rohamunai tu hami pinoparni iboto munong pinoparni naboro munong alania katulang dohot na tulang hami pe yang nagumos mahami tuwa mata pardenggan basay ditabay ma ditulang nami natulang nami hahipason tutu dohot gajang ni umur tutu tutiki arina nang ro dungpi di pasahat tamu tu hami tulang dinarohamuna tutongani alaman nami o tupuguni alaman nami namarapang nomor jualon dia kaime naulo merludu ditangi hotu hatta matang yang munai disude keluarga besar lumobi pinoparina tua nami nasa rumatuaon merludu matutu penggabian merludu ma parhorasan tutu merludu ma nang habis starat do tina doan tutiki arena nang rok lasoni ma dohot boras pir ditangi hotu hatta matang yang mi tulang do na tulang do hamua kaupung asa son di do ni tangi yang mi disapot tu hatta tu hami saluhu na lumobi tu pinoparninong namion pirpoki bahul pasalongan pirto dinami saluhu na lucu dalam ni akka pangomoan mardomu tu si akar nga sikop di pasahat tamu dalam nitang yang muna tu hami di sebi hamu na hami raja nami sonari neng Roma hami madapot to kamu takasuwo to hami hatanin na tua iru na upake hami dang sudah purun ati pesosako jadi pedia dang sudah ada do nang pesi bayron nami na sosadia marhiteima tulang do akaupong nang Roma hami madapot to kamu lau manoba hamuna di partikian pangiduan nami asariding ma parjongjongmu asau murah hamu dapat tonon nami jadi lasoni ma ate amang permeja perhubas permeja olo sabil ma tabading ma parjongjong ta si pasahato tanon ima tu hula nenggolan oke baru tu tulang rorobot setumorang soba nunga baru tu pariban nami boru nenggolan nunga baru tu
Bona tulang. Bona tulang ni hula-hula namin nenggola non. Siga lingging ate. Oh, betul. Lauso tongdo Bona manang nyari. nasa dia bisa sopa maira. Ido. Songoni doh tu bona nyari. Nunga asabor hatami manoba hula-hula nami dohot rombongan saluhuna. Asa takas baik damang godang sobek.
Jadi songoni ma Tuhan pe kurang gok las rohamuna di pertikianon buam ma ditangyang mo tutikiran naing ro martaba-taba dia kapasariat doho pangabahan di na pinupus mon tinading ni na tuwa namion tuk songoni pe haroro nami gok malas rohamu sidok boti mahami Mauliate raja ni Mang Boru. Jari-jari 10 uduk nang si majujung koloni do HP tung las rohan nami di BK Umar bunga-bunga tangan nami dot akaringgi sitio suara. Walau kami madok sikak ni debatier mau mererupuk hula-hula asa dohon nami matong asa tujulan neron tio maai inu mamuna jala tiar dala bulu semuna dina roha mu marsop batu akarupan hula-hula dalam muna mangidu pasu-pasu tamat tadi batamar hite tangang nami dohon nami matong oson hatan situ atua asa niari matong hotang pilogus paulihun patjemuran di pora-pora anggia mamar hite tangang nami akatulang muna nama saya gomos saya di pas-pas itu kamu pinupar ni batu nami dapat anak Nabi Sukdot boru akan atas marroa Matu tu ala nima karjana dihamuna saluhuna tinaring ni batu nami dot hamuna kamar kasih hopping saluhuna sari rapok mana ni luluan tarida mana jinalahan matu tu asa saha men nasulu tinogu tu patean asa leling mahamu mangulu pas-pas mata di bata jala dapok gabian satu parhorasan saya totong mandi pasu-pasu Tuhan matu iman tu congon hata nami Allah berek kami jamon nunganing jam sada nyandang sudedo kami madoh hatate alai berek kami oddo petor terhula-hula perjolo doa katulang inarohan nami mamerek kita detikki kupasat taima Tuhan makarja namang boro Tuhan sahatan namarahitate mau lihat ma tulang oh gabi Allah jadi manang nasongod dia be di rohanami ate dihita mabuha Asia pita acara ukap hobung no mo Allah ukap hobung ni naboru munaon ibu to munaon jadi manang nasongod dia petulang perjolo ma upasahat tami ma nian dohonon nami anggo dihubungi ayo nga sa pabor hatora kapahopun atu Kalimantan di Pakyon alai manang nasongod dia pasay berek kamu unang gabiri pamu na berek sa amin huliak kami jo kucina to pasah jo kucina situlurai kucina tulurai rai ido ay ma ito pasah ma tu bay tu sa kulay boy ma tu sa ido sa kulay man kuci ido atas iko kape ay patut do mau libuka ay so hebe dia to heba kay to akale kabereda hamo kana wurju hamo salukna ido arta no marga di hali molo hebeng ni loko kamu na boy kiraod doi alaya kaparbuy ni pangalahon na dinggani tuk sotarasam doi molo di hami katulang muna alay na rohanaki sungod dia masyenes ni rohamuna marsanga pami daruli hamuna geleng nami tinading ni boto nami non sonima patupa hamuna boto hami do hubungi yung aliling bekosong lapapor hato sikola lapapor hato pahopu ima sonima kabiro hanami jala nang mangigil hami songoni batulang boto hami do naburjur hamu markasi hoppi jadi songoni mate atabigi suara di hula-hula ta marga denggolan tar lumowi ma tu anak naopat ni dainangon kan sian nasa tolap gugut ka iko pasahatota piso naganceng ma hula-hula ta jadi korak borhak no hamuna naopat borhak ma hamuna opat pasahat tamuma uka hobung ni hula-hula ta tole idoda doko katam pajang umur nim naro agak bipotong kuir no nusuk niyo usangkan akaning ne budip diom may hamu tulangin na
haman na panuan ng kobi niya kapahupin na rohak. Mak. Jadi doha dia ka anak ku parumain doha dia opukutsi. Oh. Jadi sonon teh. Hita rang mak sa hita mangigil na teh. Olo. Say dabo ngulu makageleng ta. Nabudo beta potak ka nauli sa nakageleng taon. Mula dabo pasu-pasu sugu no ningoton na rakatulang na. Dangi. Jadi tahagabi humatelas marhat dangi. Alay sonor raja namang baru. Gabi raja namang gabi. Takas na kiperjongjong nami songon naong binereng muna. Perjongjong nami di son hamin namar hamaranggi. Gabi raja namang. Tamadora pasangapon nami di hamyak kan namar hamaranggi. Walutuk sungod dia pe otik inadang ya taon belgadang gabi si pujion. Ala narak sara sutod do hami inarohan nami na tamama hujo hami ate. Gabi raja namang. Jadi songon nima. Ala takas do na ibo na nuloton. Apala tapu na bonana do hita sudi. Di bapare no pumel madangi terus jadi mahuwa ate. Pasal tahu majolo tu paparan ni opera jalianon. Iya. Ima na Martino dohon. Tole. So ni mata Ito, para ito. bang. Olo asa sikap. Tole tortorha. Olo. Leda. Oke. Dapat teman. Dari dongat tu nami halang ginami lu beraja na dapat tok kami na disgaling gingo. Iya, luber raja. Olo. Isya sa Ay, dia. tanda. Luber raja. Dang ro partuba si bulu. Isi do. Oh, jal lak kamu ina. Iyo. Mula macale ko to katupato, do mula mangalaya biasa do lilig. Iya. Olo. Nunga sada persangkoma badenang. Olo ay lula mabayan ka ihot-ihot do dia ka ulo-pulo na uli. Pasa tawo mato na tutua na dihutat taon ala majalo hami diuk ka hubungi. Gabi. Bang. Pasaya tu na tua-tua ni huda. Olo. Na tua-tua ni huda. Tuhahanami haparjongjong do parhudul nami meradupun markasi hopping ima raja isyaturi. Di dia tulang syaturi. Pamupus mai di lain namin na hina. Iya, olo. Di dia tulang syaturi. Lasso ham kapada. Olo. Olo sama Iya. deh. Mau lihat atar soni mara raja si hopping nunga. Ngasih kopi tulang. Nunga. Mulut. Baha tulang. Goham mudo pihak katanun yan ngau pasa anak kaning. Alala hubereng jam nga si marhusori ng alam tibo. Tuwa sa hatas dutiyo na marate. Mula ate madituhan. Ay gorang doon na laut dos ni Roho Rosiban na South. Dang nagabi maribor dito nga ibagas ng dibugo ni alaman mo nga dong akados ni Roha. Asa piniyun na hori bayan tali ni Doton. Sudihatan na uli ng tawhatahon ito nagabi si Oton. Ala ni magkarajan si Obing. Hami pa nga itong las roha nami. Molotungpe. Digohi hamu salu na dia kapara dato ni dibugo na laman na marapang na marjolon hami pa nung atong goklas ni roha nami nang hamu pe molotong pe nung sotang yang nami nung matong anibagas may asa dohonon nami matong songon hata pangapuan ni pasu-pasu pa puto hamuna terlemovi matwa kabere do ibebere nami pahopu doho nini nang nono tu hamuna saluhna asa MSC raja main na nyojot hokyong saluhu na pasu-pasu na mataraja inatta suripada manipat sa darion satu julon narion oja matonggong gomon munay sahat tu partudion so nima simonang monang ma amang namalo nami asa tinahoy na mualtio ay ni panuhatan patubada amang di ami godang studio las apehom ma tuha sahatan. Jadi langsung ma tu muna tulang nami soni madihita na maramaranggi nenggolan do siaturi kaning hita namar darang tulang namar dongat nami tubuh marga asa siaturi dijabuni amalines tulang nami marga siaturi ala nungaradi hami dison majakod di haroromuna asa aroma hamuna tulang amang pade nami asa huto-huto muhami jolo tulang nami marga siaturi bajo na hubartusi.
sialahi pas doamu ima popara ni boto nami dapat kami dison rodo kami tulang muna siya turi ima di parsiala nong bejumulo dia nak tuata ima boto nami siya bagas ni akaleku jala huwa kami do songo parbuepir boraspir parbuepir anggiak matutu di pudian ni arion di pudian ni natu-tu tahun jamut akka pacamatan jauh pirman na poki bahul-bahul mapacalongan pirmat tong akka to dinilaiku saya jamut menang akka pacamotan matutu ditabani di nong tonggораja na budari ang giniba di son manang songod dia roronami buat kami do songon ulos sakot ang giyak matutu sakot na uli sakot na lenggan di paparan ni iboto namin ng jumulo borhaton asa dapat matong songon ko na dua binuwa main na situlan binay may itu sali-salian. Di pudian ni iboto namin ito. Sa idile o marihamu boru si pusuk jam bulat do anak na bupolayan. Matutu. Jadi hatak ko nanggi bawa pasak pengatuho menepay. Kami katulang muna, tutugulang muna. Sesuai do pagkatayotan na bodari akaleku do ido na burju. Dalan nitang yang nami. Adong do di batu pahami ima ulus. Jalau boto hami do hamuna salhuna aka lekku do ibotokku. Opak mahamu lekku do ibotokku. Risma da potak. Tolu mamu sehamu kay ibotokku. Tong maris da potak. Alay pangidon nami. Songron di telmo bidi baik atu hakam kya jisya dito. Nawaban ulos herbang ulos masakok mahami tuwere nami do ibe bernam talmo itu boru nami dalan nitang yang nami anggiat ditangion amat tanda mertua de batatang yang nami bay majo godang nahobartusi di natitu Jadi di Pahopu Panggoran dan Pahopu Panggoran termasuk iso berberis sangoni manang dihamuna kalekku do ibotokku saudara hamuna persakau mamau tu Pahopu siananak isi ulas sakot nama tu Pahopu nami sarunang giat ditangihot tak nomor tua de batatang yang nami asa dilihat di nasida khaifah terlalu bibisuk ngortuk pedin mangali pakarejon nasisa ada apa nani mana zinalahan baik pak godang naho bartusi
mulate ma di tuhata mulate ma di hita saluna suang songoni ma di hamuna na marhamaragi na mardunga tubu lain nami tu tupanap bolong. Lo sakot. Saya sakot matutu di pudian ni tonamio di hamu akan nauli. Idok na tua-tua molo mamerek power hatto na tua-tua ni ba. Mangida sada zol masien jolo do hinaulina. Molo power hatto na tua-tua ni ba di pudian na do hinaulina. Artina idok na tua-tua do muse. Jono goin na pusu-pusu, jono goin tu ate-ate. Gudang guna marhangi marmusu ala nong mate. Jadi di sialani akale. Posro aku dia mu peparan ni don. Memang selalu sebetulnya aurak tadamu do dangi. Jelas do orang tadamu. Obat do tulang muna. Di mama au makna ni tulang muna cakangan. Jadi artinya lai ido lau pamarhaton na tuato ni baik kon dipudian na dotong dos roha. Ido hinaulina tong jadi dia mu akan namarhangi na mariboto. Ido wanido na tuato tapak ngado tazom na kami hamu tapak lai di soal lau pamarhaton na itu on tuingan na persatu kinani imanong pidara din tuata di paradiso di selani asa dapat metong dokon tua pusuk ni si bajabi-jabi main na pusuk ni si parlasuna hatanya katulangmu totonggo tuata na pasato pasu-pasu na rakidora leda diri songoni ma anggi tebay mahata na ulito katuleta boru ni opung rudi boru ni bapak jadi alani di bagasat tikyon molo ausad diri Buhama hudok ko nate naburkon nung piga-piga hali hami pacupang di huta di Lepinang nabur judoon. Jadi alani itu hamu saluhu na paribaku kakakku anggiak ma dipudian nyarion dipudi ni naburuon lam sada ma rohamuna nalaho paturehon akatinading ni naburuon. Jadi sianau pariban akang adong saotik songon gati ni krans bunga anggia ma las rohamuna majalo songon hatani nama tua dang alani godangna di benana ni iyahan jala dang alani otikna binana ni tubdalhon alani i bolo tungpe manuhor gula benom munaon lam tonggina ma inumam muna jalalam tabuma de yomuna molotung pe manuhor sira benom muna onakang lam tuasim nama de yomuna tujulan naron alani lasma rohamuna dang do alani holit dang alani tois alai odo pe natar patu pahami jala kebetulan holanau narodo na boru alana akan na boru adong namoding muse keluargane tiga lingga dang na makurangi dakang da alelas mar bacupang jaka ulaun silas ni roha liate jadi idok roha nak kaningan itu tulang siaturi dohot peribam muna burat tulik terlumo bidihita nama orang jate boha amang baru si hobik adong doneng sifat doneng muna tu hami songa tema tulang
Kami be aso kamu latih kami jo perjulu di haroroni ka tulang dok nat tulang saluk nama kamu do rombongan. Rohamu tutu tulang nat tulang mernida manang mamereng pertuat ni ina namion. Rohamu tutu ibu kamu do perbuepir. Ihobul kamu do sudah akapa hopmon. Mulate ma di hamu tulang. Laus dibuka mudo ulus nagajang lau mangulusi to diniak kaberemunon asang giat tu gajang na umurnya kapapmon hepas sipas na sida dabok na niluan na mulate ma ditulang do na tulang nang sungut sada bantuan marang karangan gatini karangan bunga mulate ma di hamudang kita selomak ma asu si hamuna si beremuna jadi sungoni ma tulang kami be sungonen dokoni si tua-tua dang sakok ina pun sakok balia dang sudah ina nang pepabeda susadia neng Roma hame tulang lama niknu kaum lamar sobatu ado pamuna asal ready mamu tulang pada kamu abari samuna tulang asip kita jadi songoni permusik nami permeja kasih habisi oke songoni permusik nami kamu majolo amang musik nahu pertusi asa rozo hami manopa hula-hula nami. Jadi songoni natar patu pahami disubani nami mendapat kamu nak katulang molo tu kurang go nilas neroham martang yang nagumos mo tu hatai anggia tu tikir nang roh disudi pinoparni na borumoni botomon dapat anak kapabaga na loma kon dihuta nang di pangaratoan merhitei dia ka ulaw na din katutikar na yung roh buy martaba-taba las ni rohamuna
padupaon nami aga pahopomon. Lasongonima banihum nami mendapat kamu dohot di juhud nomor saudara nabui terpasahat kami pasangapok kamu merpangi doa kami katulang do natulang gokma lasni rohamu sidok dimahami raja nami Molate ma di hamunang bor totong domeduk molate hita di tuhatta pertinggal besai nasa totong mangarmat hita marhai pasok kita pertikyanon amang baru na lagu gabe tulang tohom manani dokonai akau putta si jejolo tu biasa berseperti gajah di luar pangaluan molo merseru raja naik kodo olah molo nioloan saya tabado kapas sabota amang baru na lagu molo hidaha minakaning hatamu na dito rudo alay molo hidaha dia kapabena muna amang baru hatamu na madok nang sudah pulung nang peso sako jadi padia nang soda na tapi si jamaah ni tengah muna nasu alay amang baru hidaha mi do balikan roha muna marado kami tulang muna dinaroha mu marsoba 10 jari-jari uduk 2 majujum huhut tiba supahamudu nasa natolak ni gugumuna ima marhite-hite ima ringgit sitio suara berbunga-bunga do tahan nami do hepeng asa dohor nami songon hatani asa ni hutsum men nakadakak kadek de ebeng-ebeng rodo hamu marsoba hut marpeng alani emang baru martangi yang matong hami to mata na mertua de bata anggiat disikap ni na pinasahat muna tuhami akka hula-hula muna asa dongon hami masongon hatani na matuan na parduli asa binangan ni si hobing madop pakot tutara bunga tu sanggar maapori bilubang tu masatua maasa sehat maperdalan-dalan mangomo manang pertiga-tiga dihuta beha muna soja di marmara di bali petong tuna soja di mahua matuto asa upa 2 asa tepake pertikian amang boro mulhami tulang muna siat turi nang napola menggora hami alay mga tusi maha terlumaku ay do sihol na matuhami ati ay kang boro mauli ate matula jadi si susihol tuhamuna tulang nami marga siat turi manang nasongod dia pion tulang naupasahat tamion sian las ni rohanami sian ias ni rohanami mulu tu kurang di bagasar roham tulang mertangi ako asa amat tadi batan mangguhi pasu-pasuna di kita na berhula-hula boru lumubi tutiki arena nang ro ope borha mamuna opa pasahat tu tulang ta jalan tulang ta do na tulang ta opa sahamu tuburi na tutuo oh pasahat nyodo alu nyodo na tulang alu idaw beremon na pinubus nito dimon idaw ya siuma opungi sudiha mo akay tok tuinong idaw tuinong jadi sungoni mamang bor molon na boda jadi ima hula-hulam dengan tuhuk kuna di sopasahat sono mai tiup mereka puli berdalam mahamu dari dua manang nadohot tamu berdalam mahamu kan itu risma mulai siano satusan unang Allah iro terisem batusan terus saudara di satu jum udah siapa lalu jum menggurai udah ala di ngadi pilikon sa ada pangalan boro hami iman kaning dongat haha angin nami sa ada pangalan boro maganing gol baik kamu jatuh tu nenggolan baik piling na Allah ada angkia betutu sahat nauli saat dari enggan dibudian ni boto nami otu akalai nami bidua main na wal tio biram matu panuatan bae masih tio las padu matu asatan
ala malawar si pangaron na mahita, pinasaha ma. Si pangaron na mahita, hita do nga sahuta, do nga sarikat, asa tapabinang tikar di son, di joloon. Akka do nga, anong do gulang di piring, langsung mula-kula di. Bocor. Oke, ibagi Buah mo tulang namin ng gulan. Begiajo tulang namin siya turi. Ida di biring do ju na do aku anak. Ibegiajo ini itu sister. So jo kamu helai ni si obingi dua halak jo. Itu sister so jo itu. Bekamu Isa tortu sama deh masih bagi ju tu isa du. Pikir adu udah, pikir adu. Ujungnya adu jo apalah dua ai sebagai jakali. Tu dua, tua ni patikan dua. Tua ni si Hosada. Usasada, tua ni si Pail Sada. Di sos. Bere, baju indah sada no berikan bere, doa kuat. Betul jo, anak tamiang. Baju biring, idan, sada, idan, marikan marakua. Songonat. Ima nama tuhu tanggal 10 Mei tahun 1941 marujung ngolu mod di tanggal 13 Januari 2026 marhamuliam maimanatu amanami ope Erwin Saputra Doli si Hobbing di basa-basa hotuhat do di danisida dak danak ima opat anak tolu boru anak syakangan mangalak boru ni rajai marga sinaga sian huta lai gorat anak si nomor 2 mangalak boru ni rajai marga si dauruk sian huta raya bosi anak si nomor 3 mangalak marga rajai marga barasa sian huta parlilitan anak si nomor 4 mangalak boru ni rajai marga si marmata sian sipang si godang sian anak syakangan di basa-basa hotuhat do di nasida dak danak ima sada bawah tolu boru syakangan marhamuliam mo tu anak ni amang boru nami marga aritonang rapak marnianghon mahita amang raja nami inang sori pada asahato dilili ador na nasida boru si nomor 2 marhamuliam mo tu anak ni amang boru nami marga si majutak jada di basa-basa hotuhat do di nasida sada boru yanggo boru si nomor 4 dang marhasohotat dope raja nami sian anak si nomor 2 di basa-basa hotuhat do di nasida dak danak ima 2 halak boru sada bawa sian si nomor tolu di basa-basa hotuhat do di nasida dak danak ima sada halak sahalak bawa 2 halak boru sian si nomor 4 di basa-basa hotuhat do tunasida dak danak ima tolu sada bawa sada halak di basa-basa hotuhat do tuanak na tolu halak boru sadak 2 bawa boru syakangan marhamuliam mo tuanak ni rajai amang boru nami marga parhusip sian huta 3 lingga jala di basa-basa hotuhat do di nasida 2 halak boru 2 halak bawa boru syakangan marhamuliam mo tu marga purba di basa-basa Tuhan ma tu nasida 2 anak halak boru tolu boru si nomor 2 marhamuliam mo tu marga sigalingging di basa-basa Tuhan ma tu nasida dak danak ima tolu halak boru si nomor 2 marhamuliam mo tu anak ni rajai amang boru nami marga batubara sian huta si borong-borong jala di basa-basa Tuhan ma tunasida ima sada halak boru 2 sada halak bawa 2 boru si nomor tolu marhamuliam mon tu anak ni rajai ima amang boru nami marga silitonga sian huta si galingging jala di basa-basa Tuhan do dak danak dinasida ima 2 halak bawa 2 halak boru pungu masude pinopar nina tua-tua nah hina holonganon 50 sana halak mak sada nini
jala waluma nonona songonima jolo naboy hupa jojor hami jujur ngoluni dainang nahu haholongi hamion mangido hami saluhuna amang inang sori pada nang songoni hula-hula nami asabuan hamu mahami di bagasan tang yang muna jala anggia tibu terapul rohanami nalunguni asa totong hami mapak kirimon jala mar pasudenggan tutuhani asa anggiat ma medalani akka sidalanan nami tujuan not totong di pangaramoti jala saijupang hami ma silas niroha sikka ni akka nalungun niroha molotung adong utang manang singir nina tua-tua namion radedo hami mangalehon dohok majalo mauleate madihita saluhuna kelompok tani asabuyan do kamu masih do hatana sada-sada batarida hodirina disondo kelompok tani nomor pangirwani dia dia do boharo isondo daw bawunang betong dipuri daw ngarjiwi ngajino batarida mena tujolo. Jadi di roha songonima acaraon upasahatai matuhamu parjoloma di simatuani boru nami sian keluarga besar ni anggi boru hobi hutanami ujung parira do bulugudur do sebul karo inang boru hobi mau songoni piaro nami ina torok sopiga masih jua mahita jadi rohani itu son patari dahon bilangan keluarga angko si bayinon masuhak doi dia ronami di son ingin menjolo mangurupi tangan muna dangalani gudang na rupani nihalason otik manang haison adong doha tatu madokon otik rumah tod di siniu sonima di hamuna keluarga besar nadong si pasaton nami to hamuna na mangurubi tangan muna anggia ma pakai muna tu ringgan asim mau tu sira tonggi mau tu gula ima tapat dohan nami to hamuna keluarga besar ulang nami marga si hoping sonima saacan hami saya disakanga marga para husip tabani arong dope ka para nami dope si matuani boru bekamu hatamuna kapara kami siang hami si matuani boru muna marga betuwara na rosian si borong-borong do na adong dison naing benon nami nya nakagugu nami do akka natolak nami laho patupahon asang giat marhite akka gugu do rohan na uli kaning sian na mamuka sa tunasipul dengan na tutut tapawortap alay songono ka raja nami lumubi iyak ka bariwen nami ala adong dew adong jonok ala nido sa pola jong kami no adiso si matuani boru muna marga batubara ang gorohan nami neng pasikopon nami do ari-ari ni na tutuat taon tuak katiki perpudi jalek ko selesai niyan siya nakagugo nami patarota tuingan na peraya da persatokinani ala sudenay merset jua mahita ala situasi rumabain ay dodo luat nami siya luat taon ala nima mau liate dohonon nami tuhamuna sa luhuk na keluarga nami uduk tusi siya nasaroha doh natolak pami siya si matuan ni boru muna marga batubara upatupahami do ison nasa natolak gugo nami molo petung sosadia say makrolas ni roha may tuak katiki na mangihut delat tami marsi kakolongan asa jumpa sonat ustutuan na madoktitin na tinopa magolang pangarahu na molo sa kunipe siyan gugo nami doh tolak nami tuhat na dewatama na manggoki pasu-pasuna hataon hatataban adong boro nami olo papahinan nami on tu parumain nami man no pasahat tuhamuna at tarsongoni magulala manang pangiduan nami kira-kira buhan wangin adong jangkal na kamang tulang jadi mau lihat ma amang boruna basa jalaido tikos pasahatom munai sadok ba tupaniaram muna gabi matulang oh gabi matulang iya jadi nggak sadar
Gabi amang baru. Na parsidoho doami turut berduka cita di parlaun ini itu tahun. Alai man songo dia piharoronami katulang na basara jani hula-hula daudo utanami di do siregar. Iro asa rohami asa patujul parjolo hami sa simatoni boru silito nga sianon. Alani amang boru di haroronami. Nek pasahaton sikak ni keras bunga do na witar pasatami akka tulang na basa karjani hula-hula. Gabi amang baru gabi. Ido na witar pasatami dalan nami songon mangurupi di parlauni na tahun. Alani sidohon nami songon hatani nama tuai bagok do yang nomor halto do yang nomor robian. Hor semara jan hulo na nama jalo songon ni mahami parkele ngomu nama ngaleon. Matutu. Hatai hatataban Juga kasa tikion hami sian simajukot tung songo dia benon paronami perlu mau video mau wana suhuton songon gatini karena bunga adong do iwa bunga hami di son simajuta buru bere iwa bere ba tungotik menang godang ba lasmaro hamuna terlongo bima ka hula-hula nami saluhuna siwa boti ma hami sian hula-hula simajukot malate ma mau lihat baru mau di suhu bolon ima di siala perbeding ni inata mengbetuau di son rodo hami sian kelompok tani pahotas i menalau ma si di siala promoting ni netuo ba sayan kia ma sudi hamu kapina parna hipas matujulan ni reon jahatu gawe makanan iula muna doho akan iula muna di pengaratuan nak penang di hutan di son adong do si pasahaton nami ima hira tupak nau sesuai doho angkarata tung songot dia beon oti manang bulon mengaweri butamu songot dia ada perdelan na jadi saya yang dia mau asim mau tu siram tongki mau tu gula benon ni hawaka suhut nami mau lihat masih kami kelompok tani pahotas butima mau lihat namar habut ni roha mau lihat marihamu si bedwaku do akanggiku edaku na baruku do penaingak na tuaku na sana do edaku amas sameng naro odo helaku pe ngado bereku sudema na hopat dokoni di haromunai amang inang nang tarbalo sao setu hatta majalo hamu balos ni nang mehara pawa mang inang rohamu songonon tunggel gihiem maro aku ale mau lihat me Tuhani ipe tudu Tuhani do hape na ringgeni mau lihat mo iya tumata pardi gebasai siala asido tulung rohana na bedongan ita di bagasan sedarion songoni mahamu tutu atu bakku nak bangkiku apa logi ma isonak kababakku na huton ulihati ma baba daktar palo sao sudiak kena wami satu hatta ma jalo hamu ulu tungkan mulak piamu non sari ramoti tu ambamu sasudina melate iya dokot tu tuan perdingin basai ala niasina boleh pita marpungu sudah di zon saranai madok mulai ate dah tu opung tu tulang sembolon tu udah tu nak boru nami dot nang tu itu nami do lain nami mulai tema tutup mal ate mau tu cima tu aku marga 5 juta do amang boru do bau na ngaroh halak bau do eda amang bau na raw mangrupi hami parmoding nyopungon selai mado malai ate madamang boru jadi imarate adep jadi Allah saya marwata parjuduli gawe masalah horas amang parmusik nami ala dinalaho pasahaton siluan di tangan nami mahami dia kasih matuan di boru na jongjong di son hu bariban nami do akang nami bagai kamu majo musik na hompartu si mau lihat mak
pahotas madok mulati gudang ngawamangin ang tuhamu di haroromuna ima di pertua ni natua-tua namion dang terbalu sawi yang manginang siat tuhat tama jalohamu balos nai bayi masih dokonoku hudung aku kelompok tani pahotas tetap semangat Abu haro ibigi lai ima di simatua ni boronami rodo hami menebe-nebe iham alai emang borona bata molotup pendokolan na di jolon husa bisa bei hami hamuna kasimatuan ni boronami boha akamang borona boro go malasin roh hamu ate alai holanon manang nasongod dia pe tu hamuna simatuan ni borona gudang do bahat do hula-hula nami mabuan dia menamerludu manang boras sepir nito manang nasongod dia pe rumang ni anon hupasahat tami tuhamuna si metua ni boronami asadong lape-lape to muna goklas ni rohamuna amang boronami doho na boronami lausoni mah doho dia kaulos holong ulos paniari na di pasa ni hula-hula nami tuhami nakin dos rohamuna tungpe sada hupasahat tami tu setiap si metua ni boronami asa sededo hamuna amang borora jadi songon ngajolo di habibah gudang sabi-sabi asa borhatami lao meniuk-niuk amang boronami doho akana boronami neburson dapat odama pasahat tami biaka ulau persarmetuon ni dion hula-hula munaon molotuk marong kana humurang mas tangya kita mata pardengan basai tutikir nang ro boy lamlas rohata namar hula-hula boro mangulahon diaka ulaota martaba-taba diaka lasni rohata disasudina akapabaynan nami molotung adong na hurang lubi masih tangya kita tutikir na yung ro dapat tita ma naung muli si anak ka naung taula di partikianon tuksongon ipe songon hatan aja pe makamolation sa luho na pabaynan muna doho haroro muna amang boro nami na boro nami baik doho siya kelompok pahotas maulati gudang ma dihamuna sa luho na silobo ti mahami
Jadi di dok roha Roha nomor kuda boru dia kolok ni roha nomor sahuda lunga hupatar perhami di bagas seperti kenon asa jumpa sono di dua tinahu tio benatu panuhatan padamang masih tio las padung mat pasahatan Tuhamuna bona tulang nami, bona tulang siburian. Asaroma hamuna raja nami. Ton roro hami hula-hula muna marga siburian. Setabi rupani alatong do sembur hobbing jadi basetabi do iba namadok perburuan nami. Jadi gabe majalah horas di bawah pertikianon. Nakaning nungopasahat tami be sian bona tulang ima ulus okop batang asa makakop nauli ma do naringgat julon nyarod di hamuna sa luhuna lain nami do kay boto nami sanggi matujulon nyaron go kapasu-pasu na sian hula-hula muna sa luhuna songoni ma sian hami dot bona tulang muna marga siburian di haroro nami di setikyon. Oh, urasa tulak pacat perbupir DP HP emang boru. Ima jo urasa, ima jo perjolo atong kamu apa nomu-nomu na uting. Amang nama lo nami. Al nengro nama hula-hula nami, bona tulang nami siburian do, bona niare nami opusunggu. Be kamu jo orang panomu-nomu ne. Ula-ula muna marga siburian hipas do hami madapotok tamu nang hamupe hipas do ura potok kami jadi songon hatani perbupir nak naniutina tulang muna asa songon hatani tutu madohron nami asa pirma pokki bahulu-balu pas salongan pirma tadi muna saluna saya jauh-jauh manang pangomongan maludu jadi yang nami tutuhat tapar dengan basai ibu kami do songon ulus torop rabu. Jadi songol pakatayota di nabudari opak do naboy tarpasahat tami di sesuai itu pangidua muna. Gabi. Jadi songoni mang berubah hamu mau ulala pasak mengatur songod dia parsahat na tuha muna. Butima. O pasahat tami jo paritian ni pasu-pasu tu pergelingon namion. Pasahat nulis torok rabu. Bay mamang na bartusi.
sesuai dohot tonggo raja na budari opat masan hami tulang na ponani ari. Gabi tulang. Ang bro. Oh tulang. Opat na opaton. Tuanak ni naporo nami masada. Baru tu boruna masada. Na dua nai amang boruku memang ngatur songot dia par dalam niulus. Molate. Gabi, suka mu anak. Maju. Mangulosi pala pinopar ni naporo namion. Baik kamu majo amang musik na partisi. Molate. Pasahat tami perhitian ni ulus Tuhan munat asa songon hatan na tua-tua madonon nami sada masilop papuri dua masilop pagarong tung piga pihamun nada po akan nauli hasahatan ni ulus basai sude mamu kadapotan nauli jadi nami songon arong dohatan nama tua mama dokon tak sakut na pulnya sakut palia ya yang sudah inna uhum nang pabinan nami susah dia neng rumah kami tulang lama nomani ni kamu jalu manom pahamu asal tadi mahamu peningkat kamu parjong-jong munat tulang nunga be yang baru songoni nang permeja nami patu bahamu mana patu si amang jadi songoni mah dihita serup nang biasa kan songoni apa musik nami neng burhak mahami amang lama nobba tulang nami bona tulang nami do bona hari nami asal be kamu jo musik na partu si Jadi uang bersih tiu nama rate. Pasang tulang mak. Jadi songoni mamang permusik nami.
asa songon hatan da tua-tua ma asa tinahu ma ina multiu minatu panuhatan padamang masih tiu nih las padu ma tu sahatan. Namar Hamaranggi Ima Siaturi Sitanggang Padang Banurea kami tuhula dangarong lobe hupasatay ma tuhula-hula pertali-tali perjolo sinaga paduahon saragi Patuluho barasa Paupato si Marmata Salinayo guro kami Tuhamu hula-hula nami hula-hula bertali-tali Parjolo sinaga Paduahon saragi Patuluho barasa Paupaton si Marmata Engrong hula-hula nami tutungan alaman nami baik kamu musik panomon-nomon nih Dison Rohami
sian hula-hula muna hula-hula pertali-tali marga sinaga ima sian pangolian nilai nami amalines iso jong-jong dohami mulutuk songot penang di perjong-jong nami hula-hula muna marga sinaga marbabayan mahamu las marohamuna marina di haroro nami di bagasa tekion dinang sarumatuan nabaron digo kodok jojo muna nang sahat tami di peguni lamam muna mengadopi ulau sarumatuan nakaning dihamu saluna yang burunai marga siobing dihuti akan tulang bodo ima emen olo marludu siang giat matututang yang nami temat tedebata ditinading na beron marludu ma dihamu marpanggabian marludu ma nang parhorasan ihut lat dihuti poraspir tong mata yang nami pir mapoki bahul-bahul pasalongan pir matot dibuna saruna lulu juma nang dalannya kapakamuan matutu dia mang boru di baksa tikyon ciro nami tule nami do na keluarga do jakabere nami dinang sarumatuan na baron kumos pangiron nami dina paborak na dua-dua hita ikut dos doroha terlebih di lengko do ibotokku patuduh ho syakangan pature dingkan sikop unang adong dipudin nyari si bigawan akredia tutu sahali kami tong do nadohot marbuk ni roha tumpen nang sarumbatua dang dohonon dang lungur roha molo marsirang sian na tua alai unang paduk duku dung taula ulau sarmatua ulau selesi roha namon ima si roha nami tu hamuna saluna dile nami do bere nami saluna jadi raja ni yang mengburu nami di ulau tom marga shopping gabe tulang gabe kami sian tulang hula-hula saragi hula-hula bertali-tali nga tunglas roha nami berek kami do di Hatsadaun di Rohamuna di nama Jakon Haroro nami apalah di Opason terlumu bima di hahanggi nami narosi siatar ala nima amang su nami nunga takas naking sahat harbue pir manang eme namar ludu tujulanot tutu songod dalan nami martangi yang tutu hatta pardinggan basai asa pirma poki bahul-bahul pasalongan pirma tu dimuna saluna luju-luju ma nang diaka pangumuan marludu manguhut dari dama ludu persaulian di pasu-pasu tu hatta dihamu ala nima songon hata siak kami patujolo paima sahat diaka apen tangiang tuhamu amang buru nami donon nami ma asa ania ma bagabe nati mentawuan ari mudo berengon nami gabe diulaun ni naboru namion hidahami totong do hamu marsi paululuan lima patujulo hata siak kami hula-hula muna hula-hula pertali sian si doruk jadi songoni mak udut tusi dia ka adat hapata hotai amang boru gawe tulang dison hubak kami dotong dalan yang nami ulus nagajang ulus herbang asang giat songotang yang nami gajang madiamu berita gabe gajang berita horas jalas torok pinopar salu na tinading ni naburu namion jala hebrang ma tangan mata di bata mamasuh-masuh hamu salhuna molo pituk songon nabuhi terpatu paham yang baru las marohamuna sadama tu ito dok lai amal lines baru sir-sir mamusi angkina do ibotona gabe pitu halo bagi sama teh langsung ro yuleson helakon tu tempat lo tulang jadi setengah lima dia musik nami asa pasat tunul sumabi itu perkelengan nami asa bedamang ma musik na hopartusi
parna na beruon upu Erwin ima palabiri nami sada matu bahu pengguaran sada tu bahu pusat baru persanggoman tu bahu pusat baru persanggoman tu bahu pusat anak baru nini nono ala nong mardini marnono na beruon tak setorok rabut tu perkelikon nami pedama matong musik na ho parstusi. Siko ulonor pinasiko ni halakon na maramang kito terlebih yang parsida bulu sebasat kami salah seorang ni namang buruan. Jadi mulai tema aliat dorang Dison roro hami omak dines hariba musa luhutna tung penon nang sadion nabi nain namion omak sebagai bu tupak nami tuho ngai botoho hita manang nabiga biga ibagasan hutaon tabani pariban nami naro sian sidikalang aci mau tu siranggi tonggi mau tu gula tujulan narion lam tu daba nama aka pasu-pasu dihamu tujulan narion mau lihat anggi mau lihat Tuhamu emang buru nami Raja Shopping gawe betul lah. Pasaton nami ma ulus ni badan dalam nami martangiang mengulusi tot dinasida merhite tangiang nami setuata ulus nanang si pasaton nami adong 15 jadi tutur di anak majo perjulu sudie baru tutur diburu boy patah hotuson masuk ma anak si bayi ada si bayi 2 si bayi 3 itu tu sama jujulun itu tulangan helana sondok ni nama 2 asa pinatiko jujur di julu ni tapian di pudian ni naboru namion itu namion tentu dia pehamu mengalak ke pinoparna saya tu sima dapotan persaulian. Madu tuh. Musik. Baik kamu. Jadi garas asiroan itu di pudian ni naburon di pasu-pasu Tuhan ma lilik kita mengulu selalu naita horas seras musik
mangguhi tangyang nami dohonon nami raja namang buru. Asa na puram matano-tano rangging marsiranggoman. Tumpe badatta pada udaw anggoto dite tongdo marsigonggoman. Hey matuto. Basata mi ma tu. Atau nanta terima kasih bani Tuhan. Neja doma mardalan ni bagas na diar inman nalaho mengadopi bakeni opung aima si matua ni tante. Jadi nope tante naboy harorohan nami malas mauhurmu ya ay sadia peon ni patupuhan nami ay magokonham de tante malas mahurmu dah ya jadi sungai mahatambakku terima kasih. Dua bang nami ni di nunay ng mga guru saya guru si marmata di sonrodo kami ya kapariban mo nanihuton tung torok sopiga pe kapariban mo nanihuton las maroham adong do ipabungo kami suod dalan nami pangurban nami di pesta sa hormatuan ni kainong ton tung songon ipe dalan pangurban nami las maroham las maron itu dumunate oleh hati mak mau lihat Janggul Selor Rabu siang kia matututangi amat tadi bata gajang di tinading naburun kau murin akan poso jalan torok piropar tok kabar gitu mulu pitu songo dia sabi lokok nanai pasaton nami las disomahi mana nabi las disomah pasat tami dia kasih luan ya kah peribam muna pelas disomah tong pasat tami jadi hopartusi dia mempermusik nami asa perat tami menawan nabi gabe tulang jadi dihita tong nih asa borat tami nelaw nabi kanok nabi geleng nami asa bedabang kodang sabi
sidohon nami soan hatain nama Tuhan nama kuhan nami Tuhanmu na salukna amang baru nami do iboto nami beri nami salukna nunga gajang tiang di sopo gajang ma tiang di rumah nunga gajang umurin na boru na usar rumah Tuhan nunga gajang ma umur muna kano posok asa adian mapagawe tu modal setaduan ari muna magawe salukna na tidak na baron asal mados rohamuna marsi pololoa asa sahat masolu sahat matu bortean nunga tapasaat adat persarumatan di nabaron di pudi-pudi di nabaron saat matu tuhamu gabian jala saat matu perhorasan sidok koti mahabisian hula-hula muna marga sinaga naing pe upasaat tulang na basa tulang nami sinaga dohok na tulang nami si Paramata dohok na tulang nami naing Roma hami mandapotok kamu tungpe holas 10 jari-jari pe 10 seda si majujung rohami mandapotok kamu akaraja nami tunggok ma las ni rohamuna alani dengan mara beri sambuna lumowi dia kapariban nami asa dipudi sarenggan asi turboy dapok sudi una arong nong nama kat ngasih kok belang baru jadi aboy hami rotulang ngabang baru ngasih kok ngarade hita amang pade nami neng borhat mahami manoba hula-hula nami hula-hula partali-tali manang hula-hula persia ima marga sinaga do marga si Paramata do rombongan na dison baik damang godang sobat
nami. Tuksongoni pe akaraja nami. Katulang na basa, natulang na lagu. Di haroro nami, madapat kamu. Tungso na marhuli dohami. Maradupok kamu na. Molo tu kurang di rohamuna katulang. Martangiang nagumos sa matutuat tapat dengan basay. Ang giat, dilihod di hami diaka. Pangabahan ni ngulu. Tutikar na yung ro. Boy, tutabay na las ni rohamuna. Bainon nami akapargelengom muna. Silubuti mahami raja nami. Maula te bang baru. Jon naking baba alang aw naking panikko biniulus onu pasa patuho las hoba manipul di hasahatan. Di lungun ni roha nang pelas rohata dok nama tua asa toba ni semalungun ma persobanan ni semamora. Tangyang nami dung marlas ni roha hita di bagasa tikon salpu makan lungun tujulanon ditupahi tuata ma dihita saluna akka silas ni roha. Imahata panipuli siak kami Raja Sihoping Maulete. Maulete matulang. Jadi do roha do sumarohata tong dohamu nama jalo jaka hasahata situ ne Soni mah gabi jala horas dihamu nama lona midok nama pinahu mual tio binatu panuhatan bai si tio las pado mutu hasahatan. Jadi asaboy tauduti dihorong ni hula-hula pertali-tali. Hujau kami mahamu hula-hula nami hula-hula pertali-tali berasa dohot simar mata. Asa Roma hamu raja nami. Upasahat tami pertikian tu hamuna. Nami baik kamu mau jolo gudang na partusi. hula-hula bertali-tali.
Jadi dua nunga selesai, dua naik maun. Dang namar si hoso omak kami dok nasida. Alamat todo na hurang bidang. Akamanginang molope songonon. Di perpiak ni perjong ni hula-hula muna nomor tolu dohok siap pudan. Nunga sada rohanami dok nasida nak kaning. Jala di hatan nauli hatan nadingganon. Nang marsitupakan dia akan nadinggan. Nang berstupakat dia akan naulion. Alane ima dinong sahat tami bolas di poku ni alamam muna akamang boro na burju. Sian hami hula-hula nomor tolu merasa madokon siang gia ma tuakka arenauli madapat siakka silas neroha. Ulut tusima dia ka godang naung tapita manang ete naung tajo. Di sekaligus sami pasahat boras pira kahuti-hutian ni natulangmu molosongoni penak kaning tok kadang na makulit tuak katik kinamangihut ang iya mati buda pota nakapasarian pasamotan nauli lobi lumehet siya ni maakaparsaorata asa jumpa sonat tudua na madok titin na tinova golang pangarahu na molo songoni pe boras pir na boy di basahat hula-hula muna siya marga barasa amat tayo liwatama namang goki pasu-pasuna Udu tusi Tuhan moliate dang di hita nomor pung ison dak songoni museng moliate di hamu keluarga besar amang boru nami marga si hoping di gora-gora dohok jojo muna di dia nong perzolo di alak Tuhan na boru nami siat tongani bagas muna rodo hami marga si marmata hula-hula partali-tali naro siya raya si malungun dung atung las rohanami sehat tamu jumpang nami di peguni halamanon dak songoni museng hami hula-hula muna sehat sahat tuyananon naking amang baru dung atung di pasahat akkanat tulang muna ima emenawar ludu dohot boras pir anggiak mamang baru merludu maakabar horasat do panggabeat dihamu saluhu keluarga besar marga sioping songon na hatani na tua-tua madok korong nami pirma pokki baul-baul mapasalongan pirma to dimuna saluhut keluarga besar amang baru nami marga sioping jana luju-luju maakabas samotan songon ima hata iya jadi mau lihat mak tau duti ulus sitorok rabu delat damai mengait dengan kebesaran Tuhan asa tiur kita dinading ni na 22 tahun alai adorang soipe suara honon nami do songonon marningok do hami dihela nami namar hamaranggi lao doroha nami memikiri obat ipalumehon Jehovah tu keluarga ni hela nami alai manang bohabe perjulu majo hela nami hugorahok kami beruha anggina na dua tulu halak naido anggina tersongoni mak asal dia penggabean dia perhorasan dia kahela nami namar hamaranggion lumobi di boru nami bajo musik na lapas susila sopehok kami ma ulos ditorok rabon dalam nami mengait dengan bahasa Tuhan tibuda sida terpasu-pasu dabota pasamota apa namang halo
persanggoman tu pahopu si anak. Pahopu si anak. Iya, bersambung mau se pahopu sian boru. Pahopu sian boru, isi boru. Iya, on tulu halak, tulu. Tong may lihat to nate, at ayam angate. Iya. Angkon ala anak kanaupo sa nama jalo uluson. Boy do agak no ribu rupiah namang sila ben. Iya. Permusik nami bama ayunan na namas tu si ane tabu begiu Horas. Jadi kianon tabana molo tungadongan non aksak kota te dia kana mengalia dimai ito bok bema ruangna alana radedo hami sok pulau muna nomor hawarangi berasa dohot si marmata maulate gawe horas tuhatta masuk hulak kaya bertikianon tuangi nami si marmata Pariban rodo hami paribammu sudena na adong na tinggal di hutaon jala do hami merasakan turut berduka cita atas meninggalnya si matuat tahun. Jadi di son adong do di baik kami pariban songogat tini ilu manetek di parmoding ni si matuat tahun. Oti manang nagoda ngo pariban nang songoni paribakku bawa las marohamu nama jalo ate bahasa itu ulau nading gam mau di baik kamu na mau lihat ma. Mau lihat pariban. Pasamotan. Songoni dohot akalaringgan dihamu keluarga besar marga Sioping dison tabado ima pangalean nang songoni ulos sigadang ulos nagadang sitorok Rabu nanang si pasahaton nami dihamu keluarga besar marga Sioping dison amang baru adong dogodang nasa 15 di bawah kami sudema pinoparni naboru namion dapotas sadabe ala parjolo ma boru do helanami diulosi hami. Gawe tulang kami. Naing mahami pasahaton ulos nagajang sitorok Rabu hite nami wartangi yang tutuhan na bata anggi aditabay di waru nami do at helanami pasu-pasu alani para musik nami disotid yang dohami marga Varna bek kamu ma musik na musik Varna
tawang baru persanggoman may pahopu si anak-anak. Maju. Di kami pasahaton ulos tu pahopu ulos nagajang si Toro Rabu. Asabek kamu musik na nahobar tu si. Jadi songoni mamang baru urus nagajang nabo ipasa tami ulos nagajang si Toro Rabu anggia dipudini na baru namion tunggajang nama umur muna keluarga besar pinoparni na baru namion janat rotoro nama akka pinopar muna songoni ma hata siak kami pertikianon ipasa tami dihamu hula-hula nami purba sisada hami do sude ison nahato naido kami mamang baru di dia hita nami martangi yang anggiat mula hamis ya si malungud dotong mula ni huta odo hewarok kamu do gabe tulang gabe mula hami dotong naros ya si malungun sangaja dang ibok kami ulos solong ala nahatok na idobek kami anggiat di pangurupi nami martabatabba ma akasilas ni roho anno di keluarga besar marga shopping at emang baru Olo tulang olo. Manang sadi oti so sadia be anon nang ipasa tami imagatini ilu nami di barsa rumah tuan ni naboro namion atani nama tuan awad dokko namang baru habang main na dingis suara na marlikik habang main na onggang suara na marbabang lasma rohamuna majalo nautik naso sadia si pasakaton nami ope amang baru baik kamu ma anon songom majalo na godangake sidok boti hami amang baru gawe tulang gawe nami sekaligus mabuan ulo si Toro Rabu songon sikat ni patuduhon holong nami asa akamang baru nami be radi rohamuna majakon haroro nami asa opik tahami gudak nami gawe tulang gawe nama lo nami ala marsaka pami tumopot pergelengon namion sekaligus mabuan ulo si Toro Rabu songon sikat ni holong nami Bajo amang musik na napastusi asalas roha na sida magjakon haroro nami bay namang bay
ator sumate molo penak kaning songoni natolap tami ulus itoro rabu tuamu pergelengon nami siya na rohana yes jala siya nasa natolak gugunani dang nama kulit tami kamang boru agya tua katiki na mangihut tibu dapotan kapasamota do pasalongan bulu mehe siya no marsugo adua nakaulot laut nota asa jumpa songon dan istutua na madok topak ni si malungun persuanan na si mamora marhite ulot ta sa darion tibu masay siya kawak ka nalungun jala tibu masuluk akasilas ni roha uduk tusimak amin yang manobahamu jala maniknyuk kamu ala itong sungod dia pinasok ba namin tulang yes marohamu na matjole gabi taring ka kapag perjong-jong mo na tulang maju mo masukot tulang sa siyatan mo manoba-noba hula-hula namin bayan maju amang musik na upartusi
songoni biharo nami tulang gudang susadia na pinatuban yakka paupungon akka burumon las marohamuna tulang matjakoni mula di tulang gabi horas dia kalas ni rohanami lumut hulamuna na dua berasa doh si marmata hubir kami uduram muno sa sitong na kamang baru na lagu adong igijang ni hata mauliate dohonon nami dui huhut muse sikap ni tabani subbamu diliak kamu dokat na tinopan ni pamaretta aleng gosongon hami hula-hula muna marga berasa yakin mahamu dada si humisik mabahilas rohanami holos sada rohamuna namar hamaranggi namar iboto namar bere namar anakon nungatung dapotan perak kami perasaan nami ala di ima hatan itu tua nama dok tinahumul tio hatan bae masih tio las padomu tuhata hasahata bae namang gabi dihita Kila merasa nawar hamarang naima tuna tua ni huta tu sarikat raja huta raja nani dapat pemerintah setempat Asauson Raja Huta Raja nani dapat Raja Badadatan parosangosang parihurihur dohot hula-hula bartanon sagala dohot bor bartanon na ibahon ng gulan nang songsongoni di pemerintah setempat asa maratapak kita tabere partikian di hamuna hasuhuton marga si hobing rodo hami sian sarikata nadong di partapanon na patuduhon sisada habok ni roha hita di parmoding ni na tua-tua di bagasatikyon songonope parjongjong nami dengan sarika muna marboha bae nom mahamu manang na di dia pe akadong atta na di banai basai yang giat ma di bagasan hai pason songsongoni manang ulo tasadarion masalah situturo hatta ala totong do di pasu-pasu Tuhan marhite dame doho las niroha terlumobi kesehatan dilihat tuhita saluhukna boy hita marlas niroha di bagasan ulaon parsar sauruma tuaon nina tua-tua tadi bangsa tikyon di hamuna keluarga besar si hobing di na tapatupa sian sarika tai rohami di bangsa tikyon narapak patupahod dohi tadi si aka eda itu do sude hamu na pariban nami ba sian hita tu hita do jadi pakai hamu ma imana anggara dasar tai mangulahu nak kaulan nadenggan saya cimma itu sira parkuna honomuna jala tonggi ma itu gula songoni ma songon hata sauti sian hami saya sarikat moleate Masabi na? Ang dopetap ka muna. Jolo ho mulai tiok kami cuma inang jolo haroro muna baru biasa jalo pitahamu gudang muna. Mulai ma dihamu ke damang do dainang dongas sasarikat ni dongas sasarikat nami. Hubir kami sadarion halu jom muna nama kubasi ulaunon mulai sen nama muka sapi na selesai sadarion. Mulai te gudang madihamu akka damang do dainang gugu munai tuat ta sia tuat ta majalo haum balas ni ima sa ni hata sia kami marga si hobby gabi horas kita ma gedong nena parmusik nami neng pasaton songon anggara dasar nami hami tu hasuhutonon baik kamu majo naho partusi
Ni tahun na itiyo binati panuhatan banda mga studio las padu matuwasatan. Gora-gora muna hami pe diaka na di gora muna nung nga mga rani. Tabajulu. Jadi mau lihat ya mak, di hamuna na tutuan ni huta, raja huta, dohot raja paradatan. Di siala naung sikop di haroromuna, rap dohot amat tak kepala desa. Di jogoko dohot jauh nami. Perjolo mulati gudang di pasah roa nami tu hamuna, akar raja nami. Jalan sebelum tatoruson di rohanami ala nang sahat tamuna di pogode alaman nami upasahat tami ma pertikian to hamuna Gabi horas ma di hamu su bulan nai margas hoping di dia kapanggora muna hami pe nung nga mga radison jalan dug sahat di pogode alaman muna hobar tusi adong do di buak kami songo parbuai pir dalan nami alaman robot tamuna di jalani asa upasahat tami gabi dohot ulus na naing gabi sipasan nami tu hamu di sialani mangara di mahamuna. Gabi rasa nami. Tapa sama. Iya. Jalo hamu hu musik nai. Iya hamu bar musik nami. Bek kamu musik nau bar tusi. Markite parbuai pir dohono mason hatan nama tua pir mapoki bahul pasalongan pir matod dimuna tuduna tudinami todita saluhuna luju madalan ni akka pas ngomoan tutu jadi yang baru su nami su sioping asa tapka di ulaut tasadarion di lalaroha molotung adong na yung si pasato muna sonar mapasat tamu asa uboto hami makataon. Gabi ma raja nami, raja ninda tua di dok roha nami jolo hamulate hokkami ma jolo di haroro muna di tikion. Gabi horas. Muliate ma di tuhata, muliate ma di hamu na tua nami na tua ni huta na sa tong mani roy hami. Lau mangulahon, ulau peradatan hobar tu pertuaun ni inang namion. Boy sa tutikion merdala do dengkan. Lasawani ma di haroromuna sian na tua ni huta raja paradatan di naung pinasa muna tuhami di parbuai pir anggiat ma di tangyang mi amang raja inang sori pada dapat dihami pir mapok itu tu bahul pesalongan piritot dinami saluhu na keluarga lumobi pinoparina tua namion julu akadalan di pasamo lasawani ma di baik kamu ulos nagajang, ulos torok Prabu. Martinangi marbinigi ma amat tapar dengan basay. Di saluhu na pinopar ni na tua namion. Luhuton si gajang umur, uhud si toro pinopar. Alani amang raja nami di saluhu akan nauli akan adenggan. Martinangi marbinigi ma amat tapar dengan basay. Martada di dolok martada di pudi. Di paninggalhon ni na tua namion. Jala anon dung sikop tataruhon na tua dapok ma akan duluan jupang na jinalahan lumawi diaka sudah pinoparin na tua namion di saluhu akan adengan na kanauli na pinasa muna tuhami di hamuna tua ni huta raja paradatan tung maulati gudang ma di pasahat sian nasaroha nami tuhamuna sido boti mahami raja nami uhud tu si di son upat hami ima di pinggan nahot na marisi opart boy pir dia do tahe guardion
Ulu-pulu. Pasatamu ha. Ulu-pulu do, hupasatay matuhamuna. Kami magdi ko na. Tu siya mapasahaton namin yun. Raja Huta. Raja Huta, yun. Jalam na. Ido. Permeja, nahopar. Na tua-tua ni Huta. Bajo. Siyan na marigigi. Huta pipi. Na tua. Iya, Raja Huta, Rosangan. Raja Huta Rosangan. Iya. Baru Raja Naidapot. Raja Naidapot. Kapan? Baru Raja Paradatan Jo. Raja Paradatan turun. Raja Paradatan dia musuh. Lihat. Tolong Baru Sumartorus. Gonggoman. Tiup pamu. Tu pemerintah setempat. Jadi tong do sukunut nami hamu amang disomma hamu mulai sen tuani Huta, Raja Paradatan dohot pemerintah setempat. Dia akan okupasahat tami tu hamu. Atik buah arong dia akan orang lubi acari hamu hamu. Gabi horas dia musuh suhu bol na marga si Hobding. Molo pa pwede dah kami jalan aku jalo kami nung atung sikko be dia musuh nami. Gabi mah raja nami pertikian ope bahasa tay matu kamu. Gabi horas dia musuh nami ope dihita. Naong jong di pugunya laman na pasaihon ari-ari ni na tua-tua nang sarumatuan sa mapaktikian tu hita di pasat tay perjolo tu na tua-tua ni huta. Buah, olo tungpe damang maniup sisa dah ita. Buah Raja Paradatan masuk on nama mani kobi. Mau lihat magabe mahoras di hamu bona suhut nami. Di son adong di pasahat tamu songon jabar juhud di hami sienna tua-tua. Tang palamani sebe hami alahu faitu tami do uloton. Gabi amang gabi. Nang dipertikian opela serohanami uli nang pertirden nami. Alasian napinatu pamunai sikak ni tangamuna gabi taruli hami di jabar juhudi. Nang dipertikian ope mertang yang mahami tutu tua mata debata. Merhite ulota sadarion songotang yang munai. Asa dapok na niluan jupang na jinalahan asa dohonon nami son di doon na matua asa lomak sili juang lomak soni babon pinitan ni ulat di pertikiano di pinoper ni na tua-tua ton dapok mana niluluan jala jupang ma na jinalahan matuto pertikiano di pasatami tu Raja Paradatan. Jadi sa matik itu pemerintah setempat mau lihat Pak. Setahu yang diluluan na marhawat ni roha di soro kami sampai pemerintah setempat na turut dohami berduka cita ima dipaninggal hon di songon inata na dihata holangion lala tutu songon dihami songon pemerintah setempat ngamoru bilang-bilang ditongan di masyarakat nami sayang gia manian di budian di inang naniha holangion tibutara bul rohamuna sanay akamang kainang mana tahu andong arong akabangarat to songon yanakon ni na tuwa-tuwon mana tahu perlu dihamu songon surat kematian ni na tuwa-tuwon aming radiro songon bakaluarhon dison arong di basa tamu songon jabbar juhud tuhami songon pemerintah setempat songon sinon ni na tuwa-tuwon nami bago namal halto legatan terlobihan horas kami nama jalo song-songoni hamu nama ngaleon matu songoni mojo hata siak kami song bertas tempat hataon hata tabahat molate jadi tabasik kok mate gabi horas dihamu su bolon nami dison nunga di patu pahamuna songon pinggan nahot dang pola manise behami di hata nanaing si hataon muna tu hami ala takasdo upay itu tami ulam muna sian nama mukai satu na pengunjungi dia pala patikian gabi amang gabi disod di patu pahamuna pinggan nahot pangidon nami tutuhat adebata anggiat hot manolina denggan ihamuna saluhuna nang dihita namar donga sahuta di atas ni di patu pahamu perbuipir dohon nama sonata nama tua pir mapoki bahul-bahul pasalongan pir matu dimuna tu dinami tu dita kita saluhuna saya totong mahita di pasu-pasu Tuhan di atas ni
di patupahamu ringgit sitio suara na pinatupani pamaritata si bailas rohani inatta soribada sayang giat mamarhite ulaun sadarion pakka hotang budia hamu saluhuna popari denangon nang songsongoni di hamuna nama kamaranggi mangalaka say husin hamu dapotan pas samotan nang songsongoni di patupahamu deng batiar tiar matutu ari nanang sidala namuna talumobi di pudian ni dainangon jala dioma mu nalaw salomo muna ang giya martinangi marbinege matuhata debata sahak matutu akal na denggan di hamuna sadhuna songsoin dohon na matutu di hamu damang dainang di paparan ni dainangon hupay huti utami silam lam urukuru silam lam itu ba hupay di hami sana sugot dana dangarung marung utungut nama godang luhut marlas ni roha asang giya matutu marhite ulaon saur matuan dainangon di hamuna saluhuna tioin na mual ni sumur gajang ay ni pedar nungatung gajang tutu umur di dalangon siang gia mau gajak kamu na no poso jala totong mamu si toro pinopar sahat solu sahat tu wortena tiga ras nunga saha ulon sarmatua di batu pahamu na sadarion bangiduan nam tutu hatta debata anggia ma hita luhutna horas tulu hari horas jadi songonima di hamuna su nami di naneng rohai macalang mangara di bahamuna yang parmusit nami di naneng lama kami barokat macalang hasuto dia bala patikian baik kamu ma musik na hobar tu si jadi partikiano di pasatai matuhamuna hasuton nami marga siobdi Maula
dati mah berkami memang terus sebetulnya sok kape di duit yang lain sesuatu berselera betul disape dibuat malah masalah jadi soalnya mah di luar berhabuk di rohan jadi alasipul dan mulutnya patarota ilong dan tahulongnya tu peradian seperti ini ikon ikhlas dong kadang be dipikiri hal-hal masih melutang mulai sendirian dan noter dipikiri melutang apa selesai ya dan gue orang marutang gue orang martestan itu semua boleh dong dengan dong utangna dan lau hasil ngutang ngatakan sidil situ urus gue hepengna mardongan hepeng dulu saya mati di pesawat apa dukusuk pun ada keluarga na tunggu apa ada utang di Baris Potarion untuk menghadiah Tuhan ada Benteng Kalipaso di Baris Potarion Sono Maka Tuan Bang Dibang Rohan Desian Kelompok Guru Berduka Cinta Rahami di Barmodingnya Tuan Namion sehingga Tuhan Mayang Penghiburan sehingga Tuhan Mawai Pasar Dok Kencang Nyuhur sudah keluarga Tuan Namion Sonon ada di Babang Kami Kak Sian Kelompok Sian Dosur Hatta Song Ganti Lintas Bunga atas nama kelompok Pledel 32 saya Las Marwang Kakak Mencalo saya dia POT Gudangna Las Marwang Kakak Mencalo Belate di keluarga mungas saat bangunan diberiak jadi kami sian ngurus gereja maning bangunan diberiak sekaligus sian Gunung Hermon adong lo wek kami sautik tadi karangan bunga di bagasan tikion jadi tungna sung dia pe di bagasan tumatik pe mana di bagasan asmarohan di bagamuna tungna so dia pe di bagasan si asim mawek kamu tu sira ba tungki me kugular so lima siap kami pengurus gereja mau lihat jadi ini aturan dasar lihat tadi ada batasan betul nama jalan dan biasa saat acara hurian Marede Hita Sian nomor 270 sia Pansahak Masudina Nahinang Sohoni Mauliate di pasat wanami Tuhan di bagasan tikyon nunga takas di beriko kami ale Tuhan napungu di bagasan pugunia lamanon ima ulaun saurma tuani inana puhahulongi hamion ale Tuhan nunga pina di pasahat pangalan uhria tokin lain yang paborhaton nami ma ingana parsatok kinania ale Tuhan Posturohan nami dok mau jate hodo nama jaga inanamion jal hodo nama dongani Arya dohot borgin mau jate mari ho Tuhan stok nari dan bikin nami masyakatan ini kota
pasahatun ni napaso man Tuhan. Asa kami marurat marpargue di mahatami diak ka tinading na ali Tuhan. Mau diate maniho Tuhan. Puji kami maho mula sa tikyon na manotong nahot rodis haliling na. Amin. Terpuji Tuhan ta ala dengan ibasana dope sampai sabotarion buita berhari paso sedari kami do aka hayu colmu rumubi hamu na pinoparna sonido aka ahang baru salu na matahero aka na magkubasi sangat-sangat tunggal luce na bigaryo sa pagdalanan ada alay ko sikulatan dengan dohot sian tubuh ni roha dan sian holso alu jane keliling ne itu di tanot rumahnya satu hatut pujian kita simpuli do tamiang dohot sian keikhlasan kita memberangkatkan dia kata ni di mata saya menginongi do aku aku pasahnya pertama waktu baru meninggal mati itu Pinokon di perjalanan itu sadai nama yang harum lebih baik daripada minyak yang mahal dan hari kematian lebih baik daripada hari kelahiran. Tagonado berita nadingkan sian miak na khusus jala dumenggato ari hamamatean ni jolma sian ari hatu dunia. Sada kesimpulan monotarinukan kata ni di batal umarga dari tanah dingkat ibu paran ni aku lines aku mulus saya bawa aku Erwin aku lines na terkenal lebih margarin na barita na dingka. Udang dudung borhak sudina itu akhirnya abang adik marsikalak sama Rito Marida lebih mandau audu loh ku kamu alam alami dosa kalau nggak borhak itu istilahnya toko tuh pengen amati bapakku do omakku urani hamu pangarato alai hatani di batom mati upamu argadena berita nadingga sian niat na arga tubuh madiamu berita nadingga waktu acara naring dokter berita nadingkan nangala orang nangala dong marlupik pitaka si mamukna berita nadingkan bolu terunya terida kono itu berita nadingkan angguar tani portibel kang bolu tamate mungkin ya arukan cicin nila tutup kalung atau begitu pun betul orang maulan sangat juga ang bugin no dibuat cicing naik ang bugin no dibuat tanya laku hati dok kon berita nanti nggak dok marga siasa dulu bosroh nami di poparan di opulines oh ikon adong berita nanti enggak dapat dua ikon adong makamu lihat hong hamati bereng ibana nampera ipapisat pisat pamangan nai bereng sini alengku itu sudah tangis na julu inongot tubuh sudah nama bereng ibana tubuh mekel malah isiak lomok isek-isek nak manang manuk japin sudah mekel, wow, betul. Alibana tangis, Alin ko hita na manera iba na tubo, at sugari siyaw, pasti daw ta mekel. Wala na mo siya manuk dulu mamangan. Kita isi do ka, tubo na anong do kaya.
Sonari pada senyum. Dia sudah ketemu dengan Tuhannya. Tinggal penghakiman untuk dia seperti apa yang disampaikan dalam pengungkapan Wahyu. Mengihut gimana sudena dunianya. Baik atau jahat, itu akan dipertanggungjawabkan. Alena jelaslah sonari bana senyum, tidak menangis, tidak berbicara apa-apa. Nangarong bedok penibana, aleko hita. Mungkin 1 minggu 2 minggu ini, terus sabu merenung. Agaya mang, kurang rupin na dingkan na bato may. Agaya mang, apala sa lisamin kudak kiaw telepon. Agaya mang, paano na yung tolak na pinita ko kopi na. Agaya mang, mungkin. Akan merenung, akan menangis, bahkan akan meneteskan air mata. Alanya Ibana lau kita tangis. Lebih ibana senyum. Semuanya di Pentakosta ada pertemuan di udara. Ibana mensyukuri kematian. Kita berkesyukuran dari kematian. Lalu mikir hidup cuma sehera sosok ada di bidah matiano. Medir mati. Aku puji Tuhan manga belajar, nak pilih biar ketika naik. Ale nggak belajar kadang medir mati. Kalau bukti loh, tuburak tuh paling enggak. Tinggal mempoles-poles lah. Apa enggak tuburak? Sahid tuburak. Alat kami kiri sahiti. Tapi apakah? Dang lo mau berohaku mengulu? Bukan. Tapi kematian itu harus kita syukuri. Alanya ha? Tidak hatan jabatan kita. Uding gadena ari hama mati di Jawa, sian ari hatu tubuh. Jadi harus disyukuri aku berita dari dia. Sian miak na khusus. Tapi boleh dok miak na khusus. Gak sudi di makan lo bohong. Aku rate parfum ne, aku rate, aku. Lubi sian di dokena halal. Nama berita dari dia. Osrohan nabi, marintio nak tulot ta saderio, dihamu namar hamaran kisi hobi, buru bere nangi bere, sawani namar hula, martulang, marumpu, mardonga sahuta, mardonga saparada tu apa raja, terlumu bi mardonga sahuria, kadida mariamu berita badeka. Osrohan nabi di pangurumpiamu dan ditinggal hukum. Nanggo sakidot mata manata manungkur toho terus diulon nami sadarion sian nama muka na budari sampai titikyon lau para motonon nami pakai nidongan namion tu depanmu diubihon diloko sonang niroha diloko asadaro dangadong narutus dangadong namuruk jala dangadong namang gaori hingga merdana dari Tuhan. Tulus do na tujuan kami mendapat toko. Lasong ni do tulus na tujuan. Allah ni Tuhan disudia katangnya. Nasian na marhamarangspi, na margula-gula na marburu. Pardong asahuta para dapat terlumubi huriama li Tuhan na manangyak pun nasida. Selem na nasira. Patuhan Tuhan akan perlu sepakam na sida kurang napisi pikiran na aringo diulau di na saur na Tuhan tutimi na Tuhan na Tuhan na sida sampai tu na merdumusirang pakar mangihu tari marsugot di pinopar na to kapangaratoan ang tinggal di buaton dongani marita siniroham edang adong na sutar pati pabuat itu pasiko yang karena perlu si terkendasi terlumu di madok yang karena manuturi ulah nosa luhur lang di pada datang lagi pasu-pasu itu kuliam nasionali ngalau pakai di madok itu depanmu dengan dihati sapi itu pada jalan satu kini lebih dihati Tuhan masih roha sonang roha sikop sudi bui ulah honor nabi do pinggan di bagasan honor do asin roha marlauk dosa do masa derluna li Tuhan dia keperdanan pangalaka mang dia kepangalahu do kabeh Tuhan ampuni na salubuk na
demi tamama Tuhan pasu-pasu jalur nasida terlumi yang saduho kahuna udah kami Tuhan bahasa kami dengan nama Tuhan olah di bagasan bar Yesus Kristus Tuhan kami martaniakan umat oleh di Tuhan. Haleluya. Amin. Haleluya. Sai jagon ni Jehovah doho laho ruar doho laho bongot olat nyon rodi saleling ni lelengna. Amin. Mari hite goar ni debata ama anak doto di Porbadia upabor hatami mau repina nenggolan tuinganan paradiananmu. Amin. Yesus anaknya. Geser tu saja, geser tu terus. Oke. Kurang rapat bahkan, lebih geser. Kurang rapat cara kelakuan. Keburu tete, tadi tadi. Ada keburu dua. Langsung mana nanya. Apa saya lihat? Baik. Oke. Iya. Oke. Ambilan cepat. Oke. Ana meru bilang kita harus dan dong benturan. Sabar. Santai ya. Itu tadi. Sama. Oke. Betul. Tarik kamu. Tarik. Oke. Apa terus naik. Kurang dia. Kurang kering. Kurang pusing. Oh, Jerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. Bersyukur Tuhan sore hari ini atas segala penyertaan kami berkumpul di tempat ini semua karena Tuhan. Kami akan mengantarkan orang tua yang kami kasih
Hanya Tuhan yang membimbing kami, menyertai kami. Hingga sampai berakhirnya nanti, kami yakin dan percaya Engkau Allah yang memberkati. Berkati hamba-Mu yang melaksanakan, Tuhan pakai urapi dengan kuasa Roh Kudus. Di dalam nama Tuhan Yesus, kami berdoa mengucap syukur. Haleluya. Amin. Marhite-hite goarni debata ama anak do di perbadia waborhatami maho repina nenggolan tinganan paradiananmu tulinggoman ni pargugo na suhatu dosan debata na tumopa jala nagungonggong nasa na ado. Amen. Tersabur do dihabusuhon alay di pahehe do dihatotongon. Tersabur do dihaleon alay di pahehe do dihasangapon. Tersabur do dihagaleon alay di pahehe do dihagugon. Topudi bagasan sa kidok mata di makuling ni sarune na perpudi ay makuling masarune gabehe akka na matei tuhatotongon laus pawon nama ang gugita ay kon natotongon do manulu naolo busukon jala ngulu na manotong manulu naolo mateon alay dung disolo atotongon ni naolo mateo disima jupang na tersurati joha matean didia hamonangammo Joha matea di dia sorok mi alai mauliate ma di debatana pamonak kita marhite Tuhan Yesus Kristus. Audo ayo do anguluan na mangulu do ganu na persea diaw nang pemate ibana jala ganu na mangulu jala na persea diaw na sutu pamate ibana sa leleng ni leleng na. Dungi wida masada habang sana balga na botar do nahudul di atas na maporus do tano do langit maradok pupuhina. So adong bejupang inganan na sida. Dungiwida maakanong mateiyak ka na memet. Nang akka na balga jongjong di jolo ni habang say. Jadi diukka maaka buku. Dungi diukka ma sada buku na asing. Ima buku haguluan. Gabi dihumi maaka na matei marguru tu na tersurat. Di bagasan akka buku. Hobar tunani ulanabi. Dungi di lehon lauti maaka na mate na di sini. Di lehon hamatean ng banua torui maaka na tiniop na. Gabi dihumi maganu marguru tunani ulanabe. Dungi di dabu mahamatian dohot banua toru. Tubagasan laut api imahamatian na baduahon. Laut api idui manangisan na sojupang tersurat. Di buku hanguluani ima di dabu. Tubagasan laut api i. Mari dita porsea maho porsea maho. Porsea maho porsea maho. Sudah ikon terjadi porsea maho porsea maho porsea maho sudah ikon terjadi porsea maho. Tuhan, lungasipul kupataruh hami dongan nawaholongi hamyon kuparadianan satok kini marhite hamatea. O mana mangaramuti orbu ni dagingna sahat tuari harorompa dua halihon mangalapakan na porsea diho. Di bagasangguar Yesus Kristus Tuhan nami martangya kami madok mauliati tuado kamu. Haleluya. Rapita mangido di hata ni tangiang ni ajaran ni Tuhata. Alea manami adua na jijak. Saya norbadia magwarmu. Saya roma harajomu. Saya saw pala meneroham di bano togosongon di bano jijak. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa marusanami songo panesanami. Idosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tiga tu pangucunan. Alua mami sa pangago. Ay una puna rajau. Do tahun. Rodia sangapo saliling nileleng na. Haleluya. At nirohan ni Tuhan Yesus Kristus. Dot holong nirohan di bata ama. Do parsoran nito di purbadi mamadunganita. Olat niyon rodi saliling nileleng na. Haleluya. Amen. Amen. Semua bersiap-siap kalau menutup sambil